YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tiprasa dopha. Long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tini oro RC Nagar VC ni bisingo klaijak Rajchandra kami. Oro chwng chini primary committee YTF ni member Takhuk James Debbarma, bini nok ni borok thwiwi tabuk 13 din khainani kisa problem tongmani bagwi chwng oro local je chini VC, RC Nagar VC ni wngwi tei ani nijeni wngwi chwng jeswk jeswk mairum, dal, tei joto items tei rang kisa bini bagwi bini khainai 13 din ni chubachu ni bagwi, samungo chuknani bagwi chwng chubachu kha. Bini khe lama sok. Lama sok. Kaisa bai ya. Rajchandra High School ni polling booth office tini chwng dogalam phiyogwi rijak. Mo dogalam phiyok rwmani upolokhe chwng kaisa Rajchandra bazaro sabha bo chwng songchajak kha. Mo sabha o chwng chini kok sasinai. Abo to nango thikno mo mothani tini office khulukmani bisingtwi mo amchaio jottono je Tipra ha tongnairok bubagrani tabuk je kobokmani mo kobokmungo phaiwi waisa chini chobano phaidi success khaiwi ebong tini bo joining tongmani khwng thanao joining bo khainai. Chini tabukni je latest Tipra Mothani je basic demand, o demand Greater Tipraland no jesa khe mano chwng thansa khai tongkha khai obono chwng success wngnai, success khai thansa khai tongnai hinwi ang chobani kobok bo jotoni thani. Hambai. Tini oro RC Nagar VC, oro omo Mandai, 11 Mandai constituency khobjago. Oro chwng kaisa party office udbodhon khaikha, chini oro khaimani khaikha, chini ADC honorable chairman, tai chini Simna Tomagari ni MDC, tai chini Tipra Mothani spokesperson, tai YTF ni sengkrak rok, district president rok, working president rok, central ni adong rok, YTF ni kwbangma adong rok phaimanjak phaikha, tei oro local ni bo chairman, vice chairman, member, tai oro active je bokhorok, je o jaga Tipra Mothano advisory board rok tongo, oro kaisa okra rokni borok phai manjak phai, bong bagwi no tini lai o party office songchajak. Lare ma phai.